En 1997, la NOAA captó un sonido que estremeció a la comunidad científica, un misterioso ruido ultra grande, más potente que el de una ballena azul, emergió de las profundidades del Pacífico Sur. A los hidrófonos lo registraron a más de 5,000 kilómetros de distancia. El sonido era tan intenso que los científicos calcularon que debía provenir de algo verdaderamente colosal. Lo llamaron The Bloop y durante años ha sido uno de los enigmas más intrigantes del océano. Algunos sugieren que podría ser el sonido de un gigantesco iceberg fragmentándose. Otros especulan sobre criaturas marinas desconocidas, pero hasta hoy nadie ha podido explicarlo con certeza. El espectrograma muestra un patrón único, diferente a cualquier otro sonido oceánico conocido. Las estimaciones sugieren que la fuente debería ser varias veces más grande que la criatura más grande jamás documentada. El océano, con sus abismos inexplorados, nos recuerda que aún hay misterios que desafían nuestra comprensión. Si te intrigan estos enigmas marinos, suscríbete para más misterios inexplicables. Mentera, explorando lo desconocido.